Nanya guru les teh can datang cing guru les goblok gitu hewe telat tuh gening aya guru teh datang ke dia Tuan. Kerjaan apa? Alhamdulillah Pak. Syukur sehat mah tuh. Mohon Pak. Mana PRT? Iya Pak. Coba tengah. Gening iya, mah koran atuh dia. Iya Pak, PR Pak. Koran, sepupu kurang koran iya mah. Pancur Bapak kan di tiwarangna pikiran rakyat cenah Pak. Atuh, aing boga murid teh kieu-kieu teuing. Kacidabletna anjing gedung mah aing ieu. Aing maksud Bapak PRT naon? Teuh, maksud urang mah PRT pekerjaan rumah. Tuh aing. Oh, PRT pekerjaan rumah Pak. Heeh. Sok mana kerjaanana? Kenapa tuh kami orang kerjakan lah kabinya Pak? Heeh sok, boleh nempokeun urang. Babnya Pak? Dek tak udah kalau kejerok. Aduh. Goblok, kita kerjakan pekerjaan rumah ambil ini. Sudah. Ya. Fokus ini. Oke. Atas Pak, beres Pak. Mana tuh? Itu di labat. Nah, dilabat. Dibawa tuh, yang nempo urang. Ya, kita ketupat. Iya Pak Atos. Nah, ada mawar iya. Kan pekerjaan rumah Pak. Sok ngepel, cuci piring. Mana nih, coba pemalai. Iya, kehen. Terus? Anjing. Boga murid teh kieu-kieu tuh. Adon dia kero. Suruh Bapak kan pekerjaan rumah. Gua mana lah. Itu tulis goblok pertama. Kok bisa pekerjaan rumah ngeus dijalankeun.